Аспектакль «Акрал-Лир» ҩаԥхьа Аԥсуа театр асценаҿы. Иааиуа амчыбжь азы ахәаԥшцәа ирбар рылшоит ԥсышәала иаԥҵоу Шекспир итрагедиа ду «Ақәыргыламҭа ҿыц». Абаҩхатәра змоу актиорцәа рыхәмарра ахәаԥшра алшара шәаҩшәмыжьын. Уажәы шәааи ҳахәаԥшып ари аспектакль арепетициа шымҩаԥысуа. Ари аспектакль атеатралтә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа хҭысуп, избанзар раԥхьаӡа апиеса 1983 шықәсазы иқәыргылан. 40 шықәса инареиҳаны рышьҭахь арежиссиор Адгәыр Ақаҩба инапхгарала аспектакль Аԥсуа театр асценахь ихынҳәит. Арежиссиор иазгәеиҭоит, актиорцәа реиԥш ахәаԥшцәагьы емоциала ақәыргыламҭа иалахәзар шакәу. Иара иҿаԥхьа ҵаны иқәиргылоит Шекспир итекст аганқәа зегьы ахәаԥшцәа рҟынӡа анагара, актиорцәа репликақәа зегьы интонациала аус адулара, азин имаӡам аҵакы аемоциа ацәхьаҵра. Убарҭқәа зегьы асценаҿ инагӡамкәа, ахәаԥшҩи актиори рыбжьара аимадара узышьақәыргылаӡом. Аԥышәа змоу актиорцәа реиԥш аҿарацәагьы ҩымз раахыс рҽадцаланы арепетициақәа мҩаԥыргоит. Человеку, который не переживает, да, вот, в искусстве, в спорте вообще делать нечего. Это в политике, наверное, можно не переживать, да, и хладнокровно решать свои утилитарные задачи. А в нашем деле, в нашем ремесле, да, без вот как бы, без такого страстного участия в собственном деле, да, никуда. Если тобой не руководят страсти, значит, и зрителем они не будут руководить, да. Асценахь уанцәырҵуа, уи сара мацара сакәӡам, актиорра иадҳәало, атеатр аҟазара ду иадҳәало зегьы асценахь дцәырҵаанӡа маҷк шәара хәыҷык ицзароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ус егьыҟазар ҟалап, избанзар сара издыруа актиорцәа асценахь знык дцәырҵаанӡа, ахәаԥшҩы илакҭа дҭаԥшаанӡа, мамзаргьы анапеинҟьабжьы иаҳаанӡа ашәара ыҟоуп. Нас знык асцена уанаацәырҵ, иара ашьҭахьҟа инаскьоит, ахы уханаршҭуа дахала. Актиорцәа ирыду аҭакԥхықәра ду еилыркаауеит, ргәаҟынӡа инаргоит, насгьы урҭ рыҩнуҵҟатәи рконфликтқәеи рыгәҭыхақәеи ахәаԥшцәа рызнагаразы рхы аус адырулоит, еиҵаны анагӡара рҭахӡам. 1984 шықәсазы Аԥсуа театр аҿы ароль хада наигӡеит Аԥсны жәлар рактиор Шәарах Ԥачалиа, уажәтәи ақәыргыламҭаҿы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Рауль Ақаҩба. Сроль убас иоуп. Ишԥарҳәари, ауаҩԥсы амчра, абри аҳратәра данԥхасҭанатәу ауаҩԥсы ыҟами, нас 80 шықәса аҳратәра дахагыланы, зегьы ииҳәо аиашагьы амцгьы ааинырҳәо ауаҩԥсы дыԥхасҭахоит. Амыҟәмабарақәа ауаҩԥсы данақәшәалакгьы, абри аиуҩра иаҳа аҽаанартәоит. Лара Карделиа лроль уахцәажәозар, лаҳәшьцәа дреиԥшӡам. Урҭ ҩыџьа иԥҳацәа раҵкьыс бзиа иибо иԥҳа лоуп, лымкаала длызнеиуеит, аха илҳәо аҭак игәы аҟынӡа игәы инархьуеит. Алшара ақәыргылаҩгьы иус маҷӡам, актиор иааирԥшу аемоциақәа ахәаԥшҩы ибарҭазароуп, уигьы арҭ амшқәа рзы ҩнапыкла иус наигӡоит. Аспектакль апремиера мҩаԥгахоит мшаԥымза 16-17 рзы Аԥсуа театр аҿы. Иазгәаҭатәуп Шекспир ду ипиеса аԥсшәахь ишеиҭеигаз ашәҟәыҩҩы Геннади Аламиа. Ирина Багаҭелиа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.